Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pihamu maringanan, tangyang nani toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata na laus epistel di Minggu Pentakosta na Parjulu tanggal 10 Mei 2024 di mana tersurat di buku Sada Musa bidu 40 sada ayat 37 rodi ayat 42. Hujahama dihita songonoma didok hata ni Tuhata. Denggam mahatai di rohani Raja Parao doho di rohani aka naposona sudena. Jadi nina Raja Parao mamadok aka naposonai tung tagamo ma jupak kita jol masongon ibana nani inganan ni todi ni debata dungi didok Raja Parao ma tu si Joseph dung di pabotoho debata tuho sudenai dangadong jolma na upatas marroha jalana upistar siako sahat tuhoma bagasu gurudok muma sadok bangsoki holan habangsa harajaunima hasurungaku siako akupni nina Raja Parao madok si Joseph idama nungahu pasahat tuho sadok tanomi siron dungi diupat Raja Parao ma titinna sia tanganna jala disolukon tu tangan ni si Joseph dilehon dohot surta nabotar bahen abitna dohot sape-sapena dibahen dohot toru korung sere tu rukungna ima hata ni Tuhata di hamu kadongan saha porseaon di hati dakor Raja Parao do pabua huaso nito dini debatado namian jalana mangula di diri ni si Joseph ubahin bui ibana mangalapati nipini rajai jalato dini debataido na mangalehon hapat tasom marroha dohot hapistara di si Joseph odoang gua palanata kastaida di bagasa trupukon hadumuan na tuminggu Pentakosta si raya honota. Jadi ninda Raja Parao mamadok akan aposonai tung tagamo majupak kita jol masongon ibana nani inganan ni todi ni debata dungi didok Raja Parao matu si Joseph dung di pabotoho debata tuho sudenai dangadong jolma na upatas marroha jalana upistar siako. Mungkinkah kita mendapat orang seperti ini, seorang yang penuh dengan roh Allah oleh karena Allah telah memberitahukan semuanya ini kepadamu, tidaklah ada orang yang demikian berakal budi dan bijaksana seperti engkau. Ima didok di bagasan turpuk tai. Jadi dada alani hamaloon manang alani halubianna ubahin bui si Joseph mengalapati nipi ni Raja Parawi. Jala si Joseph sadiri pe di hati dako doi. Bahkan ditiki di jujur ibana nipi ni naposo ni Raja Parao ima juru minumna dohot juru roti ni rajai na kebetulan rapsa hurungan dohot ibana satiki i takas do didok si Joseph pabua debatado nama jujuri tu nasida jadi bui di tajaha di bidu 40 ayat 2 dang rupani gabe didok ibana didok si Joseph hajago on nai daw tung debatado na mangula disi marhite todina satiki i godang doa kana pistar nabui majujur nipi ima naginwaran na pangaruding dohot akka para lamat alai sudenai dang mampu mangalapati nipi ni rajai alai dung dibuat si Joseph tujulu ni rajai dung dibuat si Joseph tujulu ni rajai jala di patorang tu ibana nipi nai gabe dipabuat si Joseph ma lapatan ni nipi ih dijujur ma nipi ni rajai masuk datong turohan nasida nani dok ni si Josephi. Ai semacam lubba-lubba do nipini Raja Parawi ima na ikon masa halio potir saliling 7 tahun liling na. Bahkan dakolak kalio potir alai tung na potir situtudo di dok.
Molo di hati Indonesia didok kelaparan hebat. Buidu itaida nodi bidu 40 sada ayat 30 sade. Sian hatorangan ni si Josepon di rajumi Raja Paraudo dang mungkin holan hamaloon ni jol masabingi. Diyakini Raja Paraudo pabuato dini debatado na mangula di diri ni si Joseph asabui ibana mangalapati ni Pinay. Hamwa kadongan songonima molo mangula to dini debata di diri ni sasahalak. Naso mungkin hian buido gabi mungkin. Dan mungkin nin narupani. Mungkinkah? Tidak ada yang mustahil bagi orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus. Namaul atusakian buido gabi murah atusan. Songonima molo mangula jala marhuaso to dini Tuhani. Lapatanna marhuaso do to dini debatai patorakon namaul atusan ni pikiran ni hajol mau. Alai molo soto dini debatado na mia di bagasan ngulu ni sasahalak maul doi masiat tusan tu pagabe masiat Tuhan do. Molo soto dini debatado na mia di ngulu ni sasahalak maul doi masiha holongan tu pagabe masiho somat do. Molo soto dini debatado na mia di ngulu ni sasahalak maul doi mardame tu pa marbada do ditahi. Hamu kadongan marhuaso doto dini debatai mangalapati akan maul taatusi di nguluon. Godang do naso taatusi di nguluon ate. Molo holan na mengandalkan utuh-utuh na dohita. Doho parbinotuata. Maul do taatusi. Alai marhiti to dini Tuhani dilehot tuhita pangatusion songon si Josepon. Sehingga na maul hian atusan gabe bui murah. Sadar dohita tahe godang no sota atusi di nguluon. Molo sadar dohita disi tapangido ma huaso nito di manggohi rohata. Huaso nito dini debatado mabahe patas marroha jala pistar sasahalaki. Songon si Joseph di bagasa turpukon. Ido na di hati dakon ni Raja Parawi nak kiningan. Jadi saurdu do itu nanidok ni si Jakobus di Jakobus sada ayat 5 ay molo adong di tonga-tonga muna na huranga bisuk kekurangan hikmat didok dipangido matu debata na bulus mangalehon di saluhut jaladang marpangea dungi lehonon nama tuibana ima didok di Jakobus sada ayat 5 dungi marhuaso doto dini debatai mengubah nguluni jolmei. Ketika semua orang mengatakan tidak bisa, dang boino ni ninarupani, bahkan orang berilmu atau ahli sekalipun, songonaka pangaruding nanidok na digijang nakiningan, alayang gua kana ginuhan ni todi porbadia, na ginuhan ni todi ni debata, jala akan nasay mga sahot Tuhani, say dohonon ni ido, buido. Bisa. Buasa bui ay to di ido na mangula. Tuhan ido na mangula. Dang dirina. Dang guguna. Dang malo-malona. Ido asa say didok si Joseph. Da madapok di debatado ka pajujuron. Bukankah Allah yang menerangkan arti mimpi? Jadi dihapor siay si Joseph do dang malo-malonai. Dang hapistaran nai alai debatado nama jujur marhiti-hiti dirina. Jala akahala na mga sahon huaso nito dini debata saipos do rohani jol mama merengi. Bahkan barani do halak palumehon artana dohot ugasanna bahkan jabatan na pe tuaka jol masisongoni. Iman waing na taida di bagas sa turpukon. Gabe di pasah Raja Paraudo tu si Joseph bagasna. Guru dok na bangsona doho sadok tanu Misir. Huaso manang jabatan dilehot tu ibana. Gabe orang kedua di tanu Misir si Joseph manang si Yusufi. Ima akan mangasahon huaso ni todini debata. Jadi molo tabereng riwayat hidup manang jujur ngulu ni si Joseph adorak soturpuk tahun
tuk takas doi rupani tarida nang pe songoni ibana sasitong na debatado na mangula di bagasan dirina. Asing ni na dimiliki ibana rupani kerendahan hati, jala pemaaf do ibana, marhiti-hiti aka hahana na manggadis nai. Suku-sukun buasa sapi bui sepercayai Raja Parao tu si Joseph, hapedak sa bangso na sida, dangadong hubungan kekerabatan, dangadong hubungan permudaron. Tutu alusna ala nani inganan ni todini debatai do si Joseph. Jadi songoni dua non idauta nak suadong hubungan secara parbangsoon tarida dia non di evangeliumi. Dangadong hubungan secara permudaron alai molonunga mangulu todi pasadaun nido akan sumber dumuhian gabe dum. Sianon ma gabe taatusi akahala na ginuhan ni todi say taruli doi dia kapasu-pasu doho las ni roha. Ay pasu-pasu matutu doho non molonunga dilehot tu iba kepercayaan penuh. Sebaliknya hamamago do nihilala molo mabiar halak palumehon artana tu ibana. Molodang pos rohana mamereng ibana. Say curiga mamereng iba. Lomos rohana mamereng iba. Dang nok mata mamerengi ninna rupani tu iba. Atong tapaloas mato dini Tuhani marhuaso dingoluta asa dipatupa dihita akalas ni roha. Unang matapaluas to dina asing marhuaso di diri tao nate. Isongon nataboto akamang dohot tamuinang gudang dua katod dina asing dihasianganon takolatod di porbadia ate. Adong dotod di pangguturi, adong dotod di pamula-mula, adong dotod di sinisme, tod di egoisme, tod di politisisme, kikirisme, tod di hatahuton ido apostol Paulus. Dada tod di hatahuton danin nado roh ketakutan dohot akatod di na asing. Jadi suatu tapikir rupani holat tod di nabui mangula di ngulu ni jolmaon bui do suluk akatod di na asing. Taingok do si Eli dung disonggopi tod di najahati ibana. Itur gabiak kana jahat do ditahi ibana. Alai dung suluk to dini debata gabiak kana dinggat do di ulahur rupani manang haruar sian pamanganna. To di porbadiai ma na mangula di ngoluta ai patu paun ni ido aka ulau na dinggan di ngoluta ganuk marsada-sada. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami pasu-pasuho mai di bagasan gulu nami asa di parbui honi parbui na dinggan parbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.